Ymunwch â chymuned glos a gofalgar, cymuned lle cewch chi ffynnu, cymuned lle bydd pawb yn gwybod eich enw. Yma ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, ry'n ni'n paratoi myfyrwyr i weithio mewn Cymru ddwyieithog. Fel yr unig brifysgol a chanddi bedwar campws ar draws De Cymru, Mae'r Drindod Dewi Sant yn naturiol ddwyieithog, lle mae'r Gymraeg a'r Saesneg yn cyd-fyw. Mae cymaint o fanteision o allu gweithio a chyfathrebu yn y Gymraeg, a gyda mwy a mwy o gyflogwyr yn tystio bod cyflogi staff dwyieithog yn gwella eu busnes, rŷn ni yma i'ch rhoi chi ar ben ffordd. Manteisiwch ar y cyfleoedd i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog, a chewch gefnogaeth gan y Brifysgol trwy gydol eich astudiaethau. Gyda llwyth o ddarpariaeth i ddewis ohono, mae rhywbeth at ddant pawb. A gyda dosbarthiadau llai, tiwtor personol Cymraeg ac ysgoloriaethau ariannol, cewch gefnogaeth ar hyd y daith. Cewch ddysgu terminoleg arbenigol mewn dwy iaith a datblygu sgiliau dwyieithog, fydd o gymorth yn y dyfodol. Ac os wnewch chi astudio rhan o'ch cwrs, neu'r cwrs cyfan drwy gyfrwng y Gymraeg, byddwch yn rhoi'r cyfle gorau i'ch hunan pan fyddwch yn chwilio am swyddi. A beth am yr ochr gymdeithasol? Yma, yn ogystal â bod yn rhan o deulu mawr ehangach y Drindod Dewi Sant, cewch ddewis fod yn rhan o'n cymuned Gymraeg glos, gyfeillgar a chynhwysol. Bydd digon o gyfleoedd i wneud ffrindiau a chael profiadau newydd, o benwythnos y glas a theithiau rygbi ryngwladol i ddawns flynyddol, mae llu o gyfleoedd a gweithgareddau ar eich cyfer. Mae yna ymdeimlad o berthyn ar ein campysau, a gallwch ddewis aros mewn llety gyda siaradwyr Cymraeg eraill. Mae gwasanaethau'r Brifysgol yma i'ch cefnogi a phob amser yn barod i gynnig cymorth sy'n cynnwys mynediad at gymorth lles, dysgu, ariannol, gyrfaoedd a diogelu yn y Gymraeg. Ac os ydych yn dymuno dysgu neu ddatblygu eich Cymraeg yn ystod eich amser yn y Brifysgol, mae gennym ni gyrsiau a darlithwyr wrth law. Rydych mewn dwylo da. Ymunwch â'n cymuned Gymraeg yn y Drindod Dewi Sant ac agorwch ddrysau eich dyfodol.